Luis Hermanis on praegusel hetkel maailma üks tipplavastajaid ja kindlasti üks intrigeerivamaid teatritegijaid. Et väga suurte ootustega lähen mina Riiga. Ma olen põnevil, et ma saan minna teatrisse. Ja et Alvis Hermanisest ma teadsin nii palju, no väga, selles mõttes, et ma olin tema nime mitmel korral kuulnud. Paljud sõbrad ja kolleegid on saanud suure elamuse tema lavastusest. Pikk elu, mis on ilma sõnadeta. Ja ise ma ka loodan, et äkki ma näen lavastust, kus on vähe sõnu. Minu esimene kokkupuude Hermanise lavastusega oli siis, kui ma olin just saanud lavakunstikooli sisse. Me olime seal 2 nädalat õppinud ja siis kogu kursus pandi bussi peale ja toodi Tartu Dramafestivalile vaatama lavastus Sound of Silence. Sest meie kursuse juhendajad Elmo ja Anu ütlesid, et terve kursus on kohustatud seda vaatama, sest see on väga tähtis asi. Hermanise nimega nagu seostub midagi ebatavalist. Aga ei oska täpselt öelda, mis asi see on, sest noh, tegelikult kokkupuude on üsna väike olnud ja seda põnevam on praegu minna uuesti vaatama. Mis puutub sellesse Hermanisse, siis mina tõesti ka ei ole temaga niimoodi kohtunud. Ja tema loomingust olen ma ainult kuulnud ja see kõik on olnud nii ülivõrdes, et minu jaoks on see Hermanis praegu nagu kõlab peab samamüstiselt nagu Harry Potter, et midagi imelist ja sellist, et kas ta üldse päriselt olemas on. Et nüüd on väga huvitav minna seda kõike seda ime siis nüüd vaatama, millest nii palju on juttu olnud. Et ootused on suured. Praegu sinna sõites olen ma väga põnevil. Ma pean teatrikeelest aru saama, ma tahan just seda. See on üle huvitav, sest ma olen näinud tema lavastus, ma ütlen mingid asju, mis moodi, aga no, kuidas ta praegu mõtleb, et see on väga huvitav teada saada.